Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ культурӕйы министрады уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Транскамы фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Гуляй и пой душа ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райста курдиатджын зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь. Сӕ бакӕнгӕ куысты мӕ дарддӕры фӕндтӕ культурӕйы министр Зассеты Жанна дӕр хыгъд радта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд не хсӕнады царды национ культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы ахсджиагдзинад. Хыгъдон ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Официалон хай райдианы размӕ гом ӕрцыд равдыст ахӕм номимӕ «Национ культурӕйы хӕзнадон». Ам равӕрд ӕрцыдысты культурӕйы къабазы зындгонд архайджытӕ. Уыдон нымӕцы культурӕйы министрады сырӕзтӕн бындур чи ӕрӕвӕрдта, уыдоны фӕтӕнывтӕ, сӕ цыбыр биографитӕ. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм, ирон культурӕйы рӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон нӕмттӕ. Афтӕ ма раразмӕ кодта фӕндон, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, чингуытӕ ӕмӕ брошюрӕты хуызты бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной культурӕйы къабазы ӕнтыстытӕ. Уый фӕстӕ национ библиотекӕйы байгом ноджыдӕр иу равдыст, цыран равӕрд ӕрцыдысты ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтӕ. Ӕз ахуыр кӕнын иу ӕртӕ азы. Мӕ ахуыр кӕнын Хетагуровы скъолайы. Абон ныв кӕнын дурын, мӕ фӕткъуытӕ. Национ культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ сты культурӕйы министрады куысты. Ныр та махӕн бирӕ фадӕттӕ ис нӕ культурӕйы райрӕзтӕн. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ модӕйы бацыд ирон уӕлӕдарӕс дарын. Культурӕйы министрады хыгъдмӕ хуынд ӕрцыдысты хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕххуысӕй культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта чысыл видеоӕрмӕг, цыран равдыст ӕрцыд 2002 азы министрад цы куыст бакодта, уый фӕдыл информаци. Дня состоялась общенациональная минута молчания. Сразу же после минуты молчания в столице и в районах республики в небо были запущены тысячи черных шаров с надписью «Бухсагут». Акция прошла и в селе Виста, где на высоте 944,8 пограничники запустили в небо черные шары. Как день памяти в небе кружили эти шары. Культурӕйы министрады къухдариуӕгады бын архайынц 122 культурон уагдоны. Ацӕугӕ аз бацӕттӕгонд ӕрцыд 22 концерты. Паддзахадон драмон театр ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы цур адӕмон театр равдыстой 15 спектаклы. Библиотекӕйы куыстыл дзургӕ та банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, чиныгкӕсджыты нымӕц фӕфылдӕр. Кӕд ныры дуджы электронон чингуытӕ активонӕй рекламӕ кӕнынц, уӕддӕр. Культурӕйы министр бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕй алкӕмӕн дӕр сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз хъӕзныг уыдзӕн алыхуызон мадзӕлттӕй, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз расидт ӕрцыд Нарты эпосы азӕй. Но хочу сказать, что у нас в библиотеках нет этих книг, нет с такими иллюстрациями, которыми мы могли бы похвастаться. Поэтому мы сейчас нашли, наши сотрудники нашли нам, значит, электронную версию нартских сказаний. Сейчас училище имени Туганова будет нам искать иллюстрации, которые в свое время сделал Махарбек Туганов, и будем заказывать подарочное красивое издание нартских сказаний. И здесь мы с Министерством образования нашли уже взаимопонимание, когда в форме внеклассных занятий, в форме каких-то дополнительных чтений нартские сказания будут внедряться, чтобы все знали. Сатана чивди, ӕмӕ Сырдон та чивди. Культурӕйы фадыджы хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм алы аз дӕр рахицӕн ӕрцӕуынц квотатӕ. В прошлом году мы договаривались с министрами культуры и Краснодарского края, и Ростовской области, и Санкт-Петербурга. Мы вот через личные контакты смогли направить своих абитуриентов, своих детей, и они благополучно учатся. В этом году мы направили в правительство 18, 17 заявлений. Всего два заявления рассмотрено. Тем не менее, мы сейчас совместно с Министерством образования, за что я им очень признательна, Договорились с Санкт-Петербургским государственным университетом. Мы ведем сейчас переговоры. И добро мы получили на ряд, значит, специальностей. Буквально, наверное, в начале марта представитель Минкульта вылетит, и уже с документами мы будем договариваться о том, чтобы наших детей приняли. Хыгъдон ӕмбырды фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Козаты Дзерассӕ, Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг ныр ӕртыккаг суткӕ у ӕхгӕд. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы, фӕлӕ мит йӕ уарынӕй не нцайы ӕмӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ исӕн къорд. Боныгъӕд кӕй февзӕрдӕр ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй, уымӕ гӕсгӕ ныр цалдӕр боны Транскамы фӕндаг у хгӕд. Ныры рӕстӕджы стыр митуар автомагистралы дыууӕ фарс дӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕндаг нӕ байгом уыдзӕн ӕввахс бонты дӕр. Фӕндагон службӕтӕ нырма не рӕвнӕлдтой фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Сохраняются сложные погодные условия, сильный снегопад, причем который продолжается уже несколько дней, как на североостинском участке, так и на югоостинском участке автодороги. Вот. Угроза, сохраняется угроза схода снежных лавин, перепады температур большие. В Нарском районе вчера шел дождь, снег тяжелый, и в связи с этим есть опасность схода, большая вероятность схода снежных лавин, в связи с чем дорожники до сих пор еще на Северо-Кавказском участке не приступили к очистке дороги. Они ждут улучшения погоды, потом будут обследоваться лавиноопасные очаги, после чего будет произведен обстрел этих очагов, и после этого уже очистка дороги. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ сӕ хъус дарынц миты бӕрзонд цас у ӕмӕ фӕстаг суткӕйы Ручъы хъӕуы мит ныууарыд метрӕй фылдӕр. Ахӕм стыр мит ис тъунелы цӕгат фарс дӕр. Прогноз такой, что на сегодня, сегодня дорога не откроется. К ночи по прогнозу есть улучшение погоды, прекращение снегопада. Если так и сохранится, то значит завтра уже можно рассчитывать, что они начнут обследование этих лавинных очагов. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл кусы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Куыстуаты сӕргълӕууӕг Мӕхъиты Семен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ техникӕ уыцы иу рӕстӕджы кусы республикӕйы районты фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл дӕр. Стараемся справляться той техникой, которая у нас есть в наличии. К сожалению, ее мало для того, чтобы мы на 100% и в нормативные сроки устраняли скользкость, которая у нас возникает по дорогам, снег убирали. Ну, к сожалению, у нас той техники нет. Работы по расчистке снега и ликвидации гололеда проходят на Транскавказской автомагистрали. И с учетом того, что дорога закрыта, на ней мы сейчас на данный момент задействовали меньше всего техники. Работы также проходят помимо Транскама на Ленингорской дороге, по направлению Знаур. Ну, вот эти три направления у нас самые основные. Фӕндӕгтӕ мити асыгъдӕг кӕныныл кусынц цыппар сӕрмагонд машинӕйы ӕмӕ ӕртӕ грейдеры. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады управлени дӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны фӕтыхджындӕргонд режимы. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн дзӕвгар фӕфылдӕр куыстыты гуырахст, фӕлӕ кусджытӕ нырма тых кӕнынц сӕ куыстыл. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕдзӕхсынц шофырты, цӕмӕй уый лӕмбынӕгдӕр фӕндагыл цӕугӕйӕ. Уӕлдай экипажтӕ арвыстам районтӕм дӕр, цӕмӕй гыццыл ӕдасдӕр шофертӕ та курӕг стӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи хсӕн рӕстӕн дарой, фӕндаг нӕм у бырынцъаг, афтӕ курӕг стӕм пешеходтӕй дӕр, цӕмӕй хъавгӕ цӕуой, осторожней дарой. Ӕммаджы байдайын нарушительтӕ кӕдон автобусни стоянкаты бай школаты раз байрум байдайын автобусни стоянкатыл сӕ машинатӕ, мӕ автобус кӕмӕлла уиджы нал вӕн байдайы. Афтӕ пешеходный переходтыл сӕ сӕвӕрынч. Афтӕ маджы вӕн байдайы светофортыл кӕронмӕ бахизын байдайынч, ахизын байдайынч светофорӕй ӕмӕ азтӕй кӕмдӕр бауром байдайын, уым ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы. Мӕн ахӕм моментӕ создавать кӕнын байдайынч махӕн аварийный ситуаци. Хӕсы шофертӕм иуылдӕр хатӕм, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ уыйӕнгтӕ ма кӕной, дӕр сӕвзӕрсти иуылдӕр штраф. Шофыртӕ хъуамӕ цырддзаст уой фӕзилӕнты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн ӕмӕ фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ ахизӕн бынӕтты. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Стыр митуарды фӕстиуджытӕ банкъардтой хъӕууон цӕрджытӕ дӕр. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ кӕд архайынц фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл, Уӕддӕр хицӕн хӕххон хъӕутӕн нырма нӕй районимӕ бастдзинад. Фӕндӕгты уавӕр бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр митуард Дзауы районы райдыдта дысон ӕхсӕвы ӕмӕ сихорафонмӕ ныууарыд 30 сантиметры онг. Сӕумӕрайсомӕй коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой мит сыгъдӕг кӕнынмӕ. Уыдон хафынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ сыл калынц реагенттӕ. Куыстытӕ хӕст кӕнынц техникӕйы аст иуӕджы. Мит бирӕ кӕй рауарыд, уый тыххӕй хъӕутӕм нын фӕзынис машинӕмӕ адӕмӕн ссӕуыны фадат. Ма се техниконами удумма ма наёмнитӕ дӕр солдари единица бафтыдтам, цӕмӕй мит тагъддӕр сыгъдӕг ссӕуа. Иу направлени Джухслебырдӕм, Сулайтӕ угӕрдӕнтӕ, иннӕ Хъорси, Тъунтъобет, Сакъултӕ, иннӕ единица шеди Църу, Кърус, Хуыцъе, Мугут. Поселокы мидӕг дӕр уынгтӕ сыгъдӕг кӕнӕм, ӕмӕ ма нын суммӕ та пъланы ис, иннӕ уынгтӕй ма иннӕ хъӕутӕй кӕм баззади фӕндаг ӕвзӕр-ӕвзӕр, уыдон дӕр сӕмӕй сум сыгъдӕг ӕрцӕуой. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ, тротуартӕ ӕмӕ социалон объекттӕм бахизӕн бынӕттӕ митӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыстыты хайад исынц уынгсӕрфджытӕ дӕр. Колгӕ кӕнӕм ӕртӕ ранджы Ваенбойдӕвзӕрмӕ, уым сӕххӕццӕ песок Колумбойдӕн скусыта, сӕмӕйджы зынувартӕ ма райсом раджы райдыдтой кусынмӕ, изӕры боныгъӕдмӕ куыд амона, фадат куыд уа, афтӕ бакусдзыстӕм. Хӕххон бынӕтты мит йӕ уарынӕй не нцайы ӕмӕ митсыгъдӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвналыны фадат техникӕйӕн нӕй. Уый фӕстиуӕгӕн хъӕутӕн бастдзинад нӕй районы центримӕ. Руг едес Ермоннӕн абон носыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ митуары мӕ абон ма хӕст митуард фӕудженис мӕ сом хъавӕм уырдӕм мӕ рывналдыстӕм бӕстонӕй уыцы направлени. Районы дарддӕр кӕны стыр митуард. Фӕндагон службӕтӕн сӕ митсыгъдӕггӕнӕн техникӕ у цӕттӕ ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрывналдзысты фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сфӕнд кодтой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Джиоты куыстуарзаг ӕфсымӕртӕ фидарӕй зонынц, куыст цардӕн фӕрӕз кӕй у. Уыдон сӕхи тыхтӕй бакодтой фыдызгъӕлы дукани, фӕлӕ сын ныр льготон кредитты руаджы фадат фӕзынд сӕ амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн. Джиоты ӕфсымӕртӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ дӕр. Афӕдз размӕ Джиоты дыууӕ ӕфсымӕры Александр ӕмӕ Вадим сфӕнд кодтой фыдызгъӕлуӕйгӕнӕн дукани байгом кӕнын ӕмӕ сӕ фӕнды хӕс дӕр скодтой. Уыдон сӕ дуканийы уӕй кӕнынц фыдызгъӕлӕй цӕттӕ продуктты цалдӕр хуызы. Амалиуӕггӕнджытӕн сӕ зӕрды ис сӕ продукцийы ассортимент ноджыдӕр рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ ма сӕ карчы фыдӕй арӕзт деликатестӕ дӕр бафтауын. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй хӕринаг цӕттӕ кӕнын бауарзтой ӕвзонджы бонтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ зонынц ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Дизайм архайдта зонӕм. Зонӕм, куыд уарзӕм ацы хъуыддаг ме фсымӕримӕ тынг. Йӕ куыст ын зонӕм. Лӕг хӕринаг куы араза, уӕд ӕй хъуамӕ зӕрдӕйӕ араза. Сфӕнд кодтам мӕ хорз хъуыддагыл батыхстыстӕм мӕ сарӕзтам. Уый размӕ ма мясной дӕр акуыстон. Мӕ хом фыццаг хӕм сарӕзтон ацы йедтӕ. Уынӕг дӕр нӕ тугимӕ фыддӕр ӕфсы куыстытӕ кӕны, джизӕй куыстытӕ. Маджы фыццаг у мясной сарӕзтон, мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕсти афтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрӕй лӕг кодта уже. Алыбон куы аразай, уӕд ӕм цыдӕр бафтаудзысты, кӕйдӕр мучиджа хӕсуи бафӕрсы, сысу хуыди, куыд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ афтӕ уже къух кӕны, ахуыр кӕны, куыд зӕгъын, мӕ Раст кӕны чховӕрдта розфасӕн райдончу. Ӕма ме фсымӕр дӕр офта фӕндиаг ку сочорозы, ку сочорозы, иу дӕр фенӕм уый та куыд рауаджи, офта. Ну, адӕймагы куы фӕнда мӕ цыдӕр куы кӕна, уӕд ын сӕвджени цъускай мӕнӕн рауаджи. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Джиоты ӕфсымӕртӕн сӕ архайд ӕнтыстджын кӕй у, уымӕн та ӕвдисӕн сӕ продукци сын фӕлхасгӕнджытӕ зӕрдиагӕй кӕй фелхӕнынц, уый. Се рцӕттӕ кӕнынӕн та пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр натуралон ингредиенттӕй. Фыдызгъӕл фылдӕрыл ласынц республикӕйӕн ӕддейӕ, уымӕн ӕмӕ бынаты цас сӕ хъӕуы, уыйбӕрц самал кӕнын сӕ бон нӕу. Бынӕттон джизауиас нӕй, фӕлӕ фылдӕр ласгӕ джиза, Ставропольский джиза у, дзӕбӕх джиза у, семидол, фӕлӕ деликатӕ кӕнӕм ласӕм нӕуи. Мӕ хорз джиза у. Бынӕттон дӕр куы вӕййы, уӕд пайда кӕнӕм. Адӕм куыд змӕлы-змӕлджы чи хӕссы, уыдон дыккагӕй босӕн бузныгтӕ фӕжурын бадон сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ куысты хъуыддаг. Афтӕ ма чындзӕхсӕвты закъазтӕ дӕр райсын байдам, чындзӕхсӕвтӕм дживайын байдау. Ам нӕ бон у бынаты сын сӕ зарыд кӕнын байдам, же сӕтте алцыдӕр ма сӕ хӕссын байдам. Дождам закъазтӕ вӕййы, ма сӕ Нӕхуыдтӕг доставка кӕнӕм, жариться кӕнӕм. Фыдызгъӕлӕй продукттӕ ӕрцӕттӕ кӕнынӕн сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, стӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад, кӕцы бирӕбӕрцӕй рогдӕр кӕны куысты процесс. Зӕгъӕм, уыдонмӕ ис нырыккон кусӕнгарз, афтӕ хуыйнӕг шприц, ӕмӕ дзы пайда кӕнынц фыдызгъӕл ссӕны бӕсты. Омӕ мӕ бон у сахаты мидӕг иу купотитӕ иу иу 300 штук саразын. Сӕ дуканийы ӕфсымӕртӕ байгом кодтой сӕхи тыхтӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр сфӕнд кодтой льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл паддзахадон программӕйӕ спайда кӕнын ӕмӕ сын хицауад рахицӕн кодта 400 000 сомы. Ныры рӕстӕджы уыдон цы продукци уӕй кӕнынц, уый гуырахст къуырийы мидӕг у 150 килограммӕй 300 килограммы онг. Амалиуӕггӕнджытӕм дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныныл кусынц зӕрдиагӕй. Оттаты Алена Коста, Идар Сойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Гуляй и пой, душа. Мӕскуымӕ ӕввахс горӕты уагъдцӕуӕг шансон ӕмӕ эстрадон зарӕджы ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райста не мбӕстаг курдиатджын зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь дӕр ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыст. Зарӕггӕнӕг йӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Мӕскуымӕ ӕввахс горӕты уагъд ӕрцыд шансон ӕмӕ эстрадон зарӕджы фестиваль «Гуляй, пой, душа». Ӕхсӕнадӕмон фестиваль уагъд фӕцӕуы алы аз дӕр ӕмӕ дзы хайад райсынц зарӕггӕнджытӕ куыд Уӕрӕсе, афтӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Фестивалы нӕ республикӕйы хайад райста курдиатджын зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь. Уый сыхӕс кодта дыууӕ зарӕджы, уыдонӕй сӕ иу тынгдӕр фӕцыд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Представлены были две песни, но в процессе фестиваля пришлось поменять одну песню по одной маленькой простой причине, что до этого, когда я выступал, они уже слышали песню «Осетинка», и те, которые были и в Юрмале, и в Европе, кто ее слышали, они попросили, чтобы эту песню мы обязательно включили. Было очень интересно, что под «Осетинку» они подготовили свою хореографию. И они вместе со мной выступали на сцене. Это было, конечно же, приятно. Вот. Вторая песня, она называлась «Новая песня «Подарю тебе розы». Я думаю, что здесь, когда начнутся концертные уже программы, то обязательно мы представим эту песню. Фестиваль «Гуляй и пой, душа» ацы аз уагъд ӕрцыд дӕсӕм хатт ӕмӕ дзы кӕддӕриддӕр хайад райсы Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, преми ТЭФФИ лауреат къордтӕ «Рециталь» ӕмӕ «Коробейники» раздӕры гитарист Александр Левшин. Та песня «Скрипка на войне», она обязательно прозвучит на концерте, но очень хочется, чтобы сегодня прозвучала новая песня, и я могу смело сказать, автором музыки этой песни будет заслуженный артист России Александр Левшин. Но здесь среди своих поэтов-песенников мы их соберем. Обязательно кто-то из них напишет песню о сегодняшней хорошей, доброй, мирной жизни. Один куплет из этого был хотя бы на осетинском языке, чтобы вместе с ним не я, я не хочу в дуэте, кто-то из молодых, что вместе с заслуженным артистом России Александром Левшиным спели в дуэте эту песню. То есть наш будет петь или наша будет петь на осетинском языке, он споет это на русском языке. Дыууӕ министӕм азы Александр Левшин Хуссар Ирыстоныл ныффыста зарӕг «Скрипка на войне», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Горӕты администрацийы культурӕйы управлени фӕнд кӕны ацы аз фӕззӕджы Александр Левшины хайадистӕй концерт сорганизаци кӕнын. Афтӕ ма расидт ӕрцыд конкурс ацы зарӕджы музыкӕмӕ ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕ ныффыссыны тыххӕй. Я написал эту песню «Скрипка на войне». Я придумал образ, но он мне приснился, что маленькая девочка во время бомбежки так испугалась без родителей. Это канонада. Она схватила маленькую скрипочку, ей показалось, что она в этот момент, пока держит эту скрипку, мир будет восстановлен. Я написал эту песню. Я спел ее во время этих митингов, концертов в Москве. Меня наградили медали. Да дело не в медалях, дело в человеческих сердцах. Я это сделал искренне, это был порыв сердца. Я вообще считаю, что это самое последнее дело на жилые кварталы, на детей, на стариков, да на мирных людей нападать. Это отвратительно. Поэтому я помню, я вас очень уважаю. Фестиваль «Гуляй и пой, душа» ма хайад райста ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Виват Баян»-ы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Сергей Войтенко дӕр. Осетия для меня что-то такое неизведанное. Я там ни разу не был, поэтому для меня большая честь приехать к вам и подарить свое творчество, подарить свои какие-то наработки интересные, какие-то и методические всевозможные наработки, да, И провести, конечно же, конкурс среди молодых музыкантов и пригласить, после отбора пригласить в Самару на международный конкурс «Виват Баян», который проводится уже в 19 раз, является самым крупным конкурсом в Европе, самым престижным конкурсом в России. Вот, поэтому ждем вас, приезжайте. А вы ожидайте нас, мы скоро приедем к вам с концертами, с отборами, с мастер-классами, с конференциями, с круглыми столами. Тасойты Игорь Сергей Войтенко фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй уый майы мӕйы мастер-класстӕ ӕмӕ конкурс ауадза бынӕттон фӕндырдзӕгъдджытӕн ӕмӕ аккордеоныл чи цӕгъды, уыдонӕн. Афтӕмӕй уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Самарайы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райсын, кӕцы уагъд цӕудзӕн ӕнудӕсӕм хатт. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Авд сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майдан. Ессентукы уагъдцӕуӕг турниры ленк кӕнынӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы ӕвзонг спортсменкӕтӕ. Ерысты фӕстӕ уыдон ацы горӕты арвыстой цымыдисон рӕстӕг дӕр. Нӕ командӕйӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ленкӕнӕй нӕ республикӕ ӕмбырдгонд командӕ хайад райста Ессентукы горӕты Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Александр Клюкины номыл уагъдцӕуӕг традицион турниры. Турнир уагъд цыд 9 21 февральмӕ. Ерысты Ставрополы командӕтӕй дарддӕр ма хайад райстой Хъӕрӕсе-Черкесскы, Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмӕ Астраханы горӕтты командӕтӕ дӕр. Выступлением нашей команды я довольна. Дети постарались и приложили максимум усилий для того, чтобы показать свои лучшие результаты. В нашей команде достаточно много медалей. По медальному зачету мы заняли первое место. Нӕ командӕйӕн бантыст авд сыгъзӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу бронзӕйон майданы рамбулын. Уӕлдай хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд нӕ командӕйы минӕвӕрттӕй сӕ иу Уалыты Даянайӕн. Уый ссис турниры рекордсменкӕ. Была поставлена задача перед ней установить четыре рекорда, два получились. Ну, над какими-то ошибками, естественно, всегда есть над чем работать, мы будем работать и дальше. Хочется отметить, конечно, дружный и сплоченный коллектив нашей команды, потому что соревнования вот в эту эпид обстановку вынуждены были проводить раздельно среди мальчиков и среди девочек. И порой дети, бегущие на свой старт, успевали поболеть еще и поддержать своих товарищей по команде. Это дорогого стоит, это командный дух, это выдержка, терпение и, в общем-то, общая цель. Даяна рекорд сӕвӕрдта уӕгъдибар стилы 200 метры дистанци ӕмӕ 50 метры баттерфлай. Хотелось бы все рекорды, но половину я сделала, а половину нет. Где-то, наверное, притормозила на поворотах доли секунды. Сначала было чуть-чуть страх был, но потом они сами говорили со мной, рассказывали мне все. Они поддерживали меня, и я их тоже поддерживала. Турниры хайад райстой 150 хайадисӕгӕй фылдӕр. Ерысты фӕстӕ ма сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцыдысты экскурситӕ, равдыстой сын горӕты иу ирддӕр бынӕттӕ. Цоциты Фатима, Харибаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг спортсментӕ сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй ӕфсӕддон ӕмбуархӕсты ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстоны Аланийы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Афганистанӕй Советон ӕфсады ракӕныны боны цытӕн. Уӕлахиздзаутӕ систы Мамытаты Роман, Алан Генгеори, Засеты Александр ӕмӕ Джиоты Артем. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Хъуылымбегты Руслан, Кӕбулты Хъазбег, Готтаты Артур, Хъуылымбегты Дзамболат ӕмӕ Алексей Чеботарев. Бронзӕйон призертӕ та систы Хъотайты Дэвид ӕмӕ Бесаты Альберт. Хорз йӕхи равдыста Пухаты Умар дӕр. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой Хъуылымбегты Мамед, Хаситы Зелим ӕмӕ Бестауты Азӕмӕт. Ерысты фӕстаг хатт хайад райстам иу азы размӕ ӕххуысӕгтау. Мӕнӕ пандемия кӕй уыдис, уый тыххӕй. Ацы ерысты та хайад исын байдайӕм арӕх кӕд нӕ вӕййӕм байдайа, уӕддӕр армейскую рукопашный вӕййӕм байдайа где-то азы мидӕг кӕддӕр вӕййӕм байдайа дыууӕ хатт дӕр, иу хатт дӕр афтӕ вӕййӕм байдайа сӕ ерысты хайад исын байдайа. Мӕ учениктӕ та, мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ зӕгъджан афтӕ мӕ уыйас рӕстӕг кӕй нӕ уыдыстӕм ерысты, уымӕ гӕсгӕ равдыстам тынг стыр ӕмвӕз адыл уыдысты сӕ ерыстӕ, хорз равдыстой сӕхи. Ӕмӕ Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕв 8 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 13 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.